Ole porkalame le Suluaulama ma le auaunanga le EFKS TV o le televisia lo ainga ma lo le soifua manuia ia i le tau manuia o whiau mga ruenga i le nei vaenga o le Afiafi whaatalo whātu ma whaamalo atu ia le tātou porkalame o le Suluaulama whitai tunga o ngā ruenga sa whenga i le tātou atunu ia manatu lava e tau ana fo i le whaasao ia manuao ia whaaftai le atua ia le langona al tātou porkalame ua tau nuu manuia whiau mga ruenga po whea lava sa ia le tātou atunu i lo ainga i le nuu i le kālesia ia male malo i le ngata lai Samoa nei ia whaapea fo i atunu e mamao ia ua tau nuu manuia tātou tiute ma whaiva sa whenga ia i le ngata o le nei aso ia o le nei whaiva i aso i wale sfareile nei tātou ia ngā rurua i mai le aso ngā fua i le sfareile i ia le lofa malanga leo le atua ia ua i ufo i wheau ma ngā ruenga o le nei whaiva i aso whai ngā ruenga pe ngā lua i le malo ia pe tau tuaina nei o tātou ainga i nui tua ia o le tai ngā lava leo wheau ma ngā ruenga o lo fo i le sfareile ia whakifikifa le asto na i lātou na ona ta pena pena i lava o le aso pa ia o le li ia o ngā ruenga lava ia ua ta oto lava i le aso ngafua i le aso whareile e se mai ia le tātou vaenga le whai ngā ruenga mga lulue mai le aso tonai whaau au pea ia le vaenga le ngā lulue i whale o loa o kamupani ia o le auso leo leo po e whaau au pea ia maltela o ngā ruenga ia a o le ngā ruenga lava ia le malo ia ma mtanga luenga tuma oti ia me mauti no lava ia e whau maina le asfaril ese mai ai le i le vaenga le tanga luenga o leo tanga luenga o tinei mu o le soifua malo loina o le mtanga luenga o malusi anga whaeletise o le vaenga o le tau ia ma le vaenga o le sua vai te langona le vaenga le malolo la la tou ia ia fa solo ato lava ia wal mta tuina o saunga le mol tatou tunu ia o le tele lava tanga luenga le malo ma tanga luenga tu maoti ia manatu ia o to mali fe au manga luenga o le ne yaso ia vevela fasina vevela le la pe ia le ia le la pata inga i le mawatu ia ona o tau le ini vai tātou whatanoa fo i lele e pue ele sua vai ia peolo ia i se lapta inga mo tātou i le whaasosor le sua vai ona ua i munga la whengai mi tātou pe ia masina te nei pe le mau atu le na i whaalinga lea le mtanga luenga le sua vai ia sao le lei ia e tau fo i lele manatuhane nei vaenga ia e soani mi tātou au le whamaro la vai e whea mga luenga i Samoa nei po atunu e mamao whamalo atu tātou porkalame o le Suluaulama i tiute mawhaiva sa whatinoina o le nei aso. Whaaleo pea le nganga whaafitai tele ma le whamalo i tātou langolango autu o le mtanga luenga pisinisia la manuia maleipa o le tātou whale o loa le SOS i a whapea fo i le papa instant koko Samoa. Whai e pea o tu ina atu nei porkalame o le Suluaulama i lo maota malau lawa i a whapea fo i atunu e mamao i lunga o tātou penga ta whailangi. Malo lava i whaurulunga, mpulenga, o tātou langolango au tū, ma whainga luenga uma. Ia o nau tiu te fo i sa whenga ia i le neaso, manatu lava le tātou porkalame. Ia ua manuia le whenga ia i whaeau mga luenga o le neaso. Whamalo i le ekalesia, whamalo i le Tapuaiga lau whainga luenga. So se ekalesia lava, i te tonu le tātou o tunuu, mai ai lau whainga luenga, tutofia le atua. Ia se yo ai lava le tātou mātua malolo pensione la tau ngā luenga te talo ma la tau Tapuaiga ia manuia ia tite mwhaiva sa whaatino le ne aso ia iei fwoi la tau whiau masani ai whaamalo atu le tātou porkalame le Suluaulama whaamalo i te mao le ekalesia mwhalitua loa le au whai ngā luenga tutofi i sunga i whaawhengainga mau la tau whalitua whaamalo lava mo tiu teo le nei aso o le tu whale o le malo
fa malo atu le ole malo mal masiofo su yao mal masiofo o fionga tama itai pale mia mal kapeneta ia fa pe foi le fonga fitalai male sui fonga fitalai male maota fono ma o le malo Samoa fono awao fai tu la fono ale malo Samoa fa malo atu ali fai pule o le vaenga fa ufai ngai al malo ia fa pe foi le loa o le li o fionga fai ali fai pule fa malo atu ali fai pule mata mai fai tama itai fai pule wala ia tama itai i tono le tatou palemene fa malo atu ia mo tiu te fai e ala ile onanga ile malo fa moe atu le tatou malo le ngata Tapuaiga o tou fai fa matiute ia e fau mai ia tu la fono e so longa le no fo si o tatou tunu ia fa pe foi le ona fa so na tama ainga ina ia manuia la utele ai tangata anu o si o tatou tunu o malo Samoa malo lava mo tiu te fai ile tatou malo e ala mai le ole malo mal kapeneta male fono au fai tu la fono ai fa malo foi i fa ulunga matanga luenga se le malo lo lima vavai ai ia tiu te le malo polo kete le malo nga luenga se fa malo atu ia te utou fa ulunga matanga luenga o fiasili ma pulenga ia fa pe foi le au fai nga luenga ato so se matanga luenga ia fa pe foi matanga luenga tu ma oti tau tuaina le tatou malo fa malo atu i tiu te mawhai wa sa whea ngai ma outou i le nei fo i aso ma le nei wa i aso wha malo lava ngā lulue wha malo tau tua tunuu ia malo lava le ono sai ia te outou e le ngalo le Tapuaiga nei o tatou matua matutua i o tatou maota malawa ia le ngata fo i leo le maota o le au matutua i le ngata i motu se la whai a upolu nei ia fo whea lava fo i a tunuu e mao o le mema utinoa le ua tau ma ua itala ua faisito a tele o le au matutua ia e lala ia tunu e mamau New Zealand, Australia, Amerika ia manisia tunu o le lalolangi wa le maua ia e pei ua tele le au matutua ia ita ua mau ia tunu e mamau maua mali tatou whaasaralaunga ia whaamalo atu tatou porkalame le Suluaulama mali tatou au nanga le EFKS TV ia te utou le au matutua wha malo atu malo lava mo tiu te whai Tapuaiga o whi au mga ruenga a tama whanau o le atunu Samoa nei maso se tafa o le kelope malo ia te utou le au matutua ia e fwe o utou tiu te ia e whaatino pisi e fwe o utou ia utou whi au o le aso ma le aso ia e wha malo atu lava le nei porkalame o le Suluaulama ia te utou nei matua matutua ia ufai masili anga i tutonu o tatou nuu a inga e ka le sia ia wha pia fo iso se wha lape o tonga e o mai lava i le tatou malo wha malo atu wha malo i le whenga e o nei matua ma whanau ia o onga matua ma whanau ia o onga o whanau ia o onga o matua tape na ina whanau wha malo matua mo ngā luenga whai pea ia le fo o mai le sfarai le fai sina mapula i titi fa malo fo i whanau mo le whenga i ma o onga ta pena tātou le unga suenga e le fo i le suenga whai o nei tau sanga fa malo atu ia te utou ia talo lava tātou porkalame le Suluaulama to anga i lea onga tali masinei le ngā luenga nei tamama nei tina o lo fai e le ngata ia tamama tina ia fa pe fo il to ina malom tu ala tapo mai pe ai le fali e vatula na mea ai vo ile le se kai me laso ia me motinoa e le tau sa mia to ina malom tu ai na nal me ai maoi tu ua mai lo le onga vala mai ia mono tu lo le me ai le sana na maoi ia e manatu ia foi le ia manga fangafa lai me na ia vai tauna umai fol suenga ia tali masinei Tapuaiga matua matutua fa pe fo nga luenga fai pe tamama tina ele nga tel fa usu o le tapena o le momoli mal to epiki ia me uma le lio tapena ina o lo ola i le fa le onga ia ai fa malosi o to fa na ia onga fa malo pe tatou Suluaulama ia te utou lumana i o to ainga
o le lotu ia male lumana i tatou malo fa malolosi ia manatu foi wa tatau i mal fa malo i tamai tai ulua onga ia fa pe foi la to uma o faia le mtata o le faia onga le ngata ia onga tulanga lua o kolisi ia ma onga matutua i tatou universite i le ngata i papa ngala ia fa pe foi ala fua le usa pila ia ia manisi a onga foi le fa wa fa malo tia tau i le o ina na tatou fa nau ia wala walu manai manui o tatou tunu o ainga ia male kalesia fa malo atu malonga lulu le yaso le fo o mai le aso fa yesina mana vala ititi fa sili malosi ia wa fo inga luenga fo mai le nava ia fo fa malo atu ia tau ia tatou paanga le por kalamel Suluaulama malau EFKS TV Samoa nei ia o tutuila atunu e mamao iso se tafa ia fa malo atu tatou por kalamel Suluaulama ia tau nei vai ngole Afiafi po fele le te mau mai tatou por kalame po la hole taimi ia malo lava le soifu manuia malo le on sai malo le folau tatou savalia o ke topa ia le fo nga tu fa ngol ni masina ia vi lava le lofa malanga le tu ana le se noia ia manatu le lopo ka ko fa no le taimi ini fa la velave fe ngai mo tatou o lo tu li lo pe tatou le lofa malanga le tua manui ai mea uma ia matu vai mai fo tatou i fa ngol ni va yaso fa malo le ofisa tu tonu le kale si nei tatou ofisa tu tonu tamalingi nei fa malo atu i lau fionga le tai fono mal tu tai fono ia le ngata fo ilea o le sunga i le fai lau tusi a wao mal tu tupe lau al fono tele fa malo lau mo tiu te mfaiva fe ngai e mautou i le nei aso fa malo i le lau ta malo le kale sia ia male fa malo fo i le komiti ale kalesia so se komiti fa malo atu ia fa malo e fo ile fa lulunga mtanga luenga ale kalesia fa malo i lau sunga le pule malatinae fa malo i lau sunga le pule malkolisi ia fa malo i lau sunga le pule mal fale lo mtusi ia fa malo i lau sunga fa tonu mal ofisa kersiano ia le ngata fo ilea ia o lau afionga ile faton sili ia onga mal to ofisa malo lava mo tiute fatino vai malima ia ile kalesia EFKS i Samoa nei matunu e mamau malo lava mo fe au tiute ia sa fe ngai ma utou ile nei yaso ke le lopo i se si vai ngo misi oi fa malo ile tamai tai komisino fanua mafali titia ngalo ele se ngalo ho ile se ngalo nimo e fai mai kala ya fa malo atu o tamai tai komsina malo vaenga e se ko ngalo lu malo losi sunga pupi ya male sunga ya tilepoa e se to ngalo malo losi to anga lu fa malo atu i tato tanga luenga ia fa pele ofisa tu tonu tato e kalesia le fenga ia tiute manga luenga o le nei yaso ia pole nei foi vai yaso fenga ia i mai tato o le fa malo ia pe ona maua tonu le Samoa tonu longo ia maua isa toanga o tato lipoti ia o le so ia na osi fenga inga ia le sunga i le fa fenga inga ia lo keni male e fa ka sai fa to ia ia o le whamalo le tatou por kalame whamalo atu le tatou e kalesia e whakasai whaato ia lewa o sia le whenga inga i lea so whamalo lava ono sai whamalo ngā lulue ia sa le iaile se whawhenga inga ia sa ngā lulue puna wa ipea e tautuan ngā lue ngā lea tua le ngalo whaftai le sunga ia tua tangaloa ma le whitua sa atu mai le foe ia wale wa inga o le kalesia ia fa malo atu mo le foi tapena tele le fa ngofie ia le wa mai ai le so manat fo ia wa uma se fa tal sanga ia ne ai le tai ia wale tau tua ino ngalo ngale tua ia
whamanui foi ma o wholo whātu lau sunga i whawhengainga le aro whaiva i tiu te me whaiva e tūsa o le nei aso ma le whamoe a whamalo atu tātou ka le sia i whaato ia whapea foi lau sunga i whawhengainga lo keni ma le whaltua ma le whanau i le ala e o le whamoe le so manatu sa tau nu manuia ia foi lava le viinga i le atua la whais tātou malolonga whais tātou whawhiawhianga ia toi foi mai whaauau tātou Suluaulama. ona I whawhiawhianga na e au wasai e fwili ne Afiafi mana whanofo mālua I fwoi
ia le mapu mai ai fe au mga luenga sa fe ngai mal tatu tunu ne foi Afiafi ai ua misil tatu por kalame foi le o le famalostino le ola nafi ona o le fatala no anga tatu mtanga luenga le son nafi ia te langona e kakaula mo nei nei te ua umal nei fa pe ia ua misil famalostino ia o le winga le o taulongo pe al tatu por kalame o le aua le misil famalostino le ola o le ngalue fai paanga al tatu ala ata EFKS TV ma le tatu fale koleni Hims Fitness Center i vai vasetai po le afionga to le foa e tatu por kalame o le famalostino le ola o lango mai ai ia vaenga le HIV AIDS o le vaenga le kanesa ma le vaenga le fata vai po le TP a le mtanga luenga o soifua maloloina fala wilo lava ta ua famalostino au le misi soani tatou tino ia ao ia tatou le tele o mafamai a sau famai ia vai mai la fit kako ia e faingata foina maua tatou i famai o lo pesi nei famalostino le ola o se faapoponga le nei o tatou por kalame. Uso, you all right? Is there something happened? You wanna talk about it? Yes, if it's alright with you. What happened? I think I'm sick. I'm not feeling well. You want to go see a doctor or nurse? I think so. Okay, let's go. Okay. Understand and support each other by talking openly about these diseases. Nothing is impossible if we give each other support to talk about it. Getting your tests done and allow appropriate treatment if you are positive. Do it for ourselves. We can be safe from sexually transmitted infections together. All we need to do is to talk it, test it, and treat it. It's as easy as 1, 2, 3. Exercise is life. Famalostino o le ola. Ia, peila leo ko sisila mai leo mo vaengo. O kingo o kako kingo ama kako vai. Kako mangava. Kako lima. Ia lela o kako mangi me silong kawa. O kako me ai palengi. O me palengi po me ai pui. O me ai pui o me o mai e green a me kau green me ai ko kama a voka fai ba e si me fa pe ka ko mai fole le me ai fa ko king ai a moa ba fo seafood me uma fa pe nga pinga ki susu me sisi ka ko mai energy e kele ka ko me o ulo o fa o a fo yo fi me uma mo ka ko ia o me ai umanange e ka u ke le pe fa pe e ke follow ai o ko nga ka la ko nga si manga de ia afa pe o porque si manga o e ke la po o ia ke la na ka ko me ai e ke aru o me ai pui ke le green mera o kama a boka fa yo kama mo tanka le la manga o fia lusi longa o ke la o me ai e kau le ke la nga me ai il body build pe nga le seia o i lai mga miranga energy o le ulu malfai a ka ofit ka no lang o le lai fia lusi longa wait a kanka e pa e kingo lai kiki ya e la be umara me ia le se pui ngo lang kau sami pawan me lai nga pui au ngi pe fa kai fa me ai laso every 4 hours balu fa por balu po kanka le le fia pu don longa wait le me se mai kasi sa o ko la ye me ai paulan me ia ai kai fa kulamba ai le tai ches langa me ai langa kai fa le balu pula waru e sakul me ai king horkanta so e kaulanga nga ba wa ala kula me ai le lu e sakare so me ai ia o le lo e u ko ko prande la fa
So kaua la al be silen kaua. O ila ka ko mafa. Very important. O bele o ko te binge. Wala inga. O kele ka ngase po ke ka ko mama. O la ko mafa. O sila ko le la ko mawaluma. Al bele ya kusa le lo mawalunga mal mafolo kingo. Afa pe ke ongo fuku. Ya lo wai te kaunga e por se lau kilo por iba su kilo. Ai fa sila ko se lau mon ku polen failo e maso po ko lo kingo nga so swangi lo awivi. Bol awivi e te pela bol maso a le se maso. Ya elen fai ngaru la awivi elen fai nga pende fai twist. So afa pe o kan ko le le fuole. Ya pa le le wa afa pe ke puka aku afa pe ka pa e pa le ngi foi longa wait. Bol bele ngi bele kupu ngi tengi ngi ya kako. E pe o le flu pe o le climate change. Ale le ala lo inga oi me ai pui lo exercise pa lengi lo mafo lo kingo. Fai ngo le ya se me ola la e bo fo se ba. Or ka uanga lenga fai le exercise. O le maso lo kingo isa like a few spots. Sa playa ko le koko lo kingo le ba ngor kingo le ke manga wa. E o se foi pe o lo shock up so ponga ai lo kingo. So ka u ke le lo fama lo stingo. Ai tom ra lo kingo por pa e por da. E ka u ang tom ra po maso. Pa ka supply mai be ya le mga mi lo kingo. Pia benga ka u ke. O lo mawalunga, malo body weight. I mambe ai pa de. Exercise is life. Famarustino oleola. Exercise is life. Famarustino oleola. Whapoponga le tātou por kalame o le whamalustino o le ola. Whamalustino o le vaenga o le tātou soifua ma le ola. E a e soani ai tātou i newa i tau whenga i tātou ma te leo whamai. E a mana ia si soani mai tole fōle ne Afiafi. E kaunga kau i le whamalustino ma le tau sami. E ana whaua whailo mai tole fōa i a tua inga mea ai fua i lau tau sami ia fua tūlanga na i tātou. Whapeo nai la po tele ia pe puta tele ia mana ia nei mea ai nga le pe kuku ilalo le ai ia ai wha tele le vaenga la leo le mea ai pui mea ai mea mata mea ai langu mea mata tātou mea ai whaisua mea whapena ia ai o le si vaenga ia e fua lava e tu sai e ka ua foi lale tau sami e fua i el tātou whaamalostino o le si meo ke langonga whape e sfulo whaamalostino e taun whai luna winga le lope lava le lima o le te leo lau tau sami ai ke langonga e whaale pālengi ke le me foi le leo le lima o whaamalostino ia e sfulu lima le tau sami pe le pālengi pe kaunga ke le whaamalostino le tau sami le si me mana ia le whaaso ato le fua tau sami le temi wa langona i wa fi tau sami e ke me ka ko la ma ona ia la ko e kau sami ia lo no winga le saunanga to le fua ia tau sami ia ona no fo lo le to e longo mai fo ia le tino ia wa tau sami wa langona le mole e se fo tau tia o le fofuanga le ri i vaenga na e soani mai tātou soifua maloloina o le whamalastino le ola o le ngaluenga wavalua mai tātou wharkoleni a whio ngātou le fua mal Hymns Fitness Center ia langolango mai e le vaenga le kānesa vaenga le HIV/AIDS mal vaenga le whatawhata vai i le tanga luenga le soifua maloloina ia o le taulongo mo tātou whaise whamalastino i le aso ma le aso Famalustino o le tino paleni tau sami paleni tino momosi ma le soifua umi whaaftai tele le afionga to le foa ma le tātou wharkoleni whapea whaimtanga luenga o soifua maloloina ia manai vaenga i o langolango mai ia wale tuina atu le tātou polkalame ma le whamanatu whamalustino o le whaisa whamalustino a pela o le whale ia la toi whaavaivai lava
ia vi foi fai sau se vali fafo e polato ina fa marestino ia ai tau foi ua fa tino se fa marestino ne ia so lato foi ato fai stato fa fianga ia to foi mai fa ua per tato por kalame.
Nai musika e whanofo malu e foi. Ia mapu ane ia i tātou atunu i le au nanga lau EFKS TV malka tātou polkalame o le Suluaulama le Afiafi. Ia whiua e tau whono o le langona e lua me wa ova le la vaenga luenga le nei aso. Ia pe laua o le wana o na o le wana mana vane la kulo ingu le fangu ia o le langona o na awhapete o na le nei whaiunga le nei aso. Awane e tau aveina le ta vale. Tau longolongo pe tātou polkalame le Suluaulama. Awhapeo le na awa lava e te tango fia le ave le ta vale. Ia nei fia fo ini whaalawe lawe e leo mana o mia e tātou le nei taimi. Tau tua nā lava e tau longo lava le tātou polkalame le Suluaulama ma leo nanga tātou e whakasā i lau saonga le mū. Awhapeo leo ta pena e anga i le whale. Ia tau tua nā whautauta wha e tete le tau aveina o lau ta vale. Amana ia ifo, amana ia ane, le isi ta vale le te lua whaasoina le awale tele. Fo ia le awaenga le sa valia ta whaala, se i whae te te ane. Ia vai fo ia le waenga le whai le voli malaka pi, ngalu talonga nei whanau. I ta whaala, ia nei whaale tonu ai fo ne fiafi. I le whautauta le tau aveino le ta vale. Ia tātou fo ia whapele te sa vali le awale tele, ia tau tona ane. Ia e sa vali lava i le whae tete, ma le saonga le mu, ia nei toi tupu si whaalawe lave. Ia i tātou e si whaalawe lave le ana tupu mai a sau. Si mawhine le wa pa ui ai le meo le sikepu, ia o tala au maina, ia o whaalawe lave na le o, fuilea le o mana o mia i tātou. Ia ona o le whata mala o tātou, ia taulongolonga i fuli tātou polkalame, taulongolonga pea. Vai lo saonga le mu le ngata i tau avena le taavale pei lava o le alfe au e fai po fete anga i ai si mea whaatau waa a whaale tonu ai ia ona tupu le whaalawe lave whaingata ona fuile le whaingai me tātou a me se lava pe a fia le soifua ma le ola ia wha mai senga i nei ainga o mai masani wa a fia ona o le whaalawe lave le ngata fuilea wha peo le te whafonga mai e se whaale lawe o awhiai o le nei aso ia whamawhanwhanatu tātou polkalame whe se inga po le alawa ia whamawhanwhanatu aua e te tau fia nei mea ia ma e moe ma oe ia e manatu lava ia toe suele awala e fufoi i le tātou polkalame ia e le ipo nei aso ia tau atu ina i le whautanga poto ma le whautanga te tau saonga le mu malava na mea ia ne ave mafa ave nga mafa alfa i mai tai au ia o se a ko kulanga tau no ia le saonga le mu i fo le tatou am tanga na sfo fa te mai i tatou fa manga luenga ia e no tonal saonga le mu
a whaapele ua ea nga i te tawhao, me se a tātou talavou, ia tawhao lelei, tawhao mataala, tawhao poto, tawhao whakerisiano, ia toi fo i lelei le whale whaatali mai nei, a inga le whaatali mai, pe an whai atu a ona, a wale veina le taavale, awe le taavale tu il whale, ia pe loka le whalewhai ngā luenga, pe a sile ilo wale, awe le taavale o to ina malom tua, sau sese moli mai oe, ia pe te sau taavale, titia sau whai sau tawhao, ia ai tawhao fua te toi tawhao fo i lumanai, ai leo koe ngā kawhao hoi lele, pa pe i koe pau angar kawhao, ia umalon nei lalangi, ia ai tawhao fua, o male ale lava wha lave nei vai tau, ia ai tau tua nalo sau ngā le mu, le ngatai samu nei, ma ua mai foli tātou whasalaunga ia tunu i mamao, ia si tau tua nalo sau ngā le mu, wha pe tāpena e anga inga lue, ia vailo sau ngā le mu dunga le awala, ta pena mea umae lo sau ngā le mu ngā luenga, a wha pe ua mai a, ia whai le mu lo sai le whale, whaatali mai le to lo matua mtamaiti, ma le ainga, ia wafo ia fua ngā tutoe le ne yaso. Ai manatu o leua, le leua ta pena mai o le atu i tailwa atele, le ala i tātou Tapuaiga pe ona masaniai, tu lai ono le Afiafi, tātou Tapuaiga, tātou whainga lotu, ia o leua ta pena mai ai le sunga ia tu au, KF tu au, sunga le whawhengainga ma le e whakasa i Vaipuna. Tātou Tapuaiga le Afiafi o te pena mai le sunga le whawhengainga ma le tātou e whakasa i Vaipuna. Ia wafo i le whaapolo ma le whaasangi i le tua, ia tātou whaafitai alo nā lofa malunanga le lei, o tātou tu vai mai fo i whai unga o ngā luenga le nei yaso, ma le nei vai yaso. Ia tau ieina au ili itia e le nganga o le tua lau whaafonga, ia le ngata fo i leo le upfolfola ana na uauna, ia wal tātou whai ngā lautul nea Afiafi, ia maua se ai wha le nganga, ia mo wal tātou Tapuaiga o le a tāpena mai pe a tāle tu la ono la sisin mai mo mai tātou tunuu, i le sautu pulanga talavou, whaafiafianga, wha le nganga, ia le ngata fo i leo ni vivinga o le tua, tāpena pena ai o tātou loto manganga, ia wale wala au mai o le tala le leia le li, ia mo i tātou le nei vaenga le Afiafi pe a tāle tu la ono, ia toi fo i mai, ia wha wau pe leo le tātou polkalame o le Suluaulama.
e tātou tāpoi atu I le tua nei Afiafi. O le tusi Jeremia I lona tau poe ono o te whaitaua ni whaiupu a ngai lona whaiunga. Whawhonga I o whionga I le tua. I outou tutu I ala ma baba ai, ma whisili I ala o le babau, po I whea le ala le lei. Ma I outou sa babadi ai, ona maua le outou o le malo longa mo outou nganga. O latou whai mai, mātou te le sa babadi ai. Ina whalongo ia I le leo le pū, wawa latou whai mai, mātou te whalongo iai, te le whalongo iai. O le nei, ina whalongolongo mai a outou no ese, le lalolangie, ina whalongolongo mai a whauta, o au nei
ni Afiafi. O le anga sala e matu ia. O le tilo ma le ai. Yeremia. E le ona o le anga sala. Ai o lo lato le whaalongo I le atua I lo lato anga sala. O lo langa le leo le profeta. Foi mai. Ai a. Wa le fia whaalongo. Talinga wa le peritomina. Yoi. A le mea sili na nau ia I le profeta. Ina ia o lato I loa o lato anga sala. Ina ia whaalongo I le atua. Whaalongo I le atua wa mea le anga o tātou whali. Tātou wau tangata ang sala. Le aise sawa ai. O ai ang sala manao I le atua. Le mea o whaia le atua mo lana whanau ang sala. Whaia Yesu Kristo. Le ngalueng sili, ma le ngaluenga I le ato toa. Lona maliu I lunga o sātauro. Ina I whai lea ma whaola tanga o tangata ang sala. Sewa ia Kristo. Tangata whauia. O lato whauia o nau le li. Whau whale iona ai maona mahuta. Nau tainga. Ina ia whale o le atua. Ia whafonga I le ustai ma le whalongo. E sili lea na I lo le taulanga. Le atua sili se. O e whaali mea lilo I le mātua. Whaali a fo I le mātua masiasi. A wau tangata ang sala I mātua. A lofa tu noa e tu mau. E leo ina ai lo mātua wola I le ulfafo ma le ulfale. O le taimi ma le tepsanga. O tu mau wau fionga e whaamau. Ia I lo le nei tunu ia Samoa ma o tangata. Tape ai tawhai fia o Samoa I lalolangi lau tele. Ia e whamenuia e lato tautua mau nanga. O waso se mea mo lau inga. Mātou ia te talo. Ina ia tu mau mai ai lunga o I mātou Samoa ma le lalolangi atoa. Lo manuia oe le atua tama.
Tō lau mai o tali lei nei vanga la fiafi, ia manatu foi ia ua. O oi, wha moe moe mawhina ngalo, ia leu fola le fiafi. E pēr na whitai tunga e tātou tofi, le sunga ia tu au, KF tu au, ia o le sunga i whawhengainga le whakasa i waipuna. Whaleo leanga whawhitai dele lau sunga i le whawhengainga ma le whakasa i waipuna. Mo le tapena ina o le tātou Tapuaiga o le mea fiafi, whamalo te talo, ia whamalo fola, whawhitai tapena malosa. Asa i waipuna, tau rua le Tapuaiga, whawhitai le ofisio lau whaipese, ma lau whaipese, i le langina o vinga o le tua, i le langolango ai le tātou Tapuaiga o le nea fiafi, leo whailanga whawhitai, Tapuaiga le sunga le toina ma le whaletua, i a whapea whoi le loa lau whainga luenga, susunga i whawhengainga mo tau whaletua, ma le nofa Pai, ia ole nea fiafi, ia a whapea ole alfa asaunga, ia o whea le anga i nea fiafi, ia o te leo a whea la sfarile, sina whaasawili ngā tai, ato titi atu i ngā tai o a mai, nei mene whapea nā, ia tono foi a ngā titi e mai to ina malom tua, titi e mai nel taulanga e pia, po a foi ni meo iai, ia e tia, e pese alta to por kalame ina ia tau tuana le saunga le mu fatua to lau ta vale o tu dia le sa o lau sa ia fatua to ai to to le fatua to ina ia va ia ni fala blave e fala blave foi le fiafi ia o sa unia tu foi fa nga malolonga ia fa mana valo ia nga luenga le fiafi ai manatu la to foi atu il tato ofisa tu ia nei whawhiawhianga foi e tali foi nei fiafi toi foi mai ia whawau tātou por kalamel Suluaulama.
Tato por kalamene Afiafi ya na Afiafi ang lava e fa no fo malua lava ni vai ngole Afiafi mai yo tato Tapuaiga ya mana tu fo yo lewa ya la mona lewa la mai le tapenanga le ocupa fa malo le ocupa malo lava ngasese malo nga o ya wale tu singa ne tato matua ya tato ai ma ko la wali le fa nga mai ya so ato pia ya fitawi malau kuka manongi na wasi na iluma malo la vai le kuka pola tapi nang le Afiafi ya fa tayela no fa malanga le tua me fo mai ya wa fo le tato tau singa ile soifua ile tino ole me maua ya tato tali lenga so malo ile fa so mai malanga le tato tua ya lai tapi nang ya walta maftanga mal tau singa na tato ai ngai le vai Afiafi fa pe lewa tapi na cha ritual na ya pia le vai so ato fa ngalo ya vai le so habitual vai le vala le vai la awa ale asiuso lai o le fa ka le mai fa ile na la fo le sto nai ya ma vai mo fa pena ya wa mena sa fa mo ya ngalo fa ngalo ya lu mo utua tali masine ya foi ya le anga ya tu ni va ngole Afiafi anga itua ya pean fa ya tu tato por kalame ai ona ya wete ya lu itua ona ya no foi nei se mara malama le cha yao ya na ya la le cha yao fa ta bisio so abitua fa ya sala to nei va fa pena mole tau long tato por kalame ala to foi tu tato ofisa tu ya lo ya nei fa sala longa fa si silanga fa la chele to foi mai le ya fa mai ai lo tato por kalame mo nei fo yaso. Employment opportunity. CCCS is inviting applications from qualified individuals for the following position chief accountants. Salary will be commensurate with experience and qualifications. Type contract is for 3 years, renewable. Location CCCS Central Office, Tamalingi. Closing date 4 p.m. Monday 31st October 2022. Job profile. The appointee will come under the direction of the church treasurer. Chief accountant performs the general accounting and financial statements reporting of the church. He or she ensures that the church produces timely, accurate accounting data and financial reports, as well as complies with CCCS policy, public accounting standards, and government status. Requirement must be CA or CPA or partly qualified with a degree, majoring in accounting, 3 to 7 years relevant experience of which the other is of supervisory role, excellent knowledge of accounting software such as Xero and Attaché is essential, must be computer literate and experienced in Microsoft applications. All applicants need to provide verified copies of qualifications and up-to-date CV, 3 respected referees with genuine contact information
internal control is in place and complied with at all times, and to advise on policy and or procedure changes as appropriate. He or she ensures to identify risks and suggest risk management actions, and to examine and evaluate systems and activities in the CCCS Central Office. Requirements must be CA or CPA or partly qualified with a degree majoring in accounting, 3 to 7 years relevant experience, of which the other is of supervisory role. Excellent knowledge of accounting software such as Xero and Attaché is essential. Must be computer literate and experienced